Tini giveaway ni result na bwle. Ei, tam khai tong sa oro? Tini giveaway result nai nwng saimaya da? Hai, kubui diba tini giveaway result nai? Sa, tini ba sata kaisa wngkha na bwle. Oh, tini giveaway ni result na kok. Tini mana taulo kusinai. Result sinai na kok. He, tini giveaway ni result bwle. Result swkang mana khe pore khima sao. Ei, YouTube se khuluma nai ganai. Puila jotono lamsogo chini channel o gai. Ani mung wngkha Pranab Debbarma. Ani mung wngkha Aisha Debbarma. Tei ani mung wngkha Abir Debbarma. Tei jotono no lamsogo chini o channel o, tei jotono no hambai, jara giveaway participate khainai rok. Borokno belai belai kheno hambai yapharo chwng. Gai kok hai se giveaway to norok participate khailaikha. Comment to nukjak, comment wngkha 2100. Hingke 2100 ni bisingo sabo fake tong oro. Mane jara nini rules no jara follow khaiya rok ni hingke borok khe comment thisaglak. Hingke chwng obo lottery wngkha net twi. Kaisa random hinwi kaisa random picker hinwi kaisa tongo. Obo jotono no use khaio, jotono no khali chwng simi ya. Kotor kotor YouTuber rok bo obo use khaio, jara giveaway rinai rok. Hingke chwng abo haikhe rina nai tongo. Hingke giveaway khai? Nini thangla rajik do? Ha. Ai, orso bere jok bwla sa. Ikla. Ei. Amtwi da, amtwi? Amtwi. Ei, amtwi se. Amtwi ya. Ready da? Gai. Giveaway to jara participate khlai kha to, jotono hambai. Participate khaima bagwi. Hingke chwng lottery khainai. Kwbang borok no kintu participate khaikha kaham kheno. Hingke jara maya rokni bagwi chwng koina muchungo bwkha hamya, mane bwkha, uff, ang maliya rok hinwi ta uansuk to. Karon mane masano manaya bo to jotono sio. Puilano sajak tongo. Haiphano bwkha rok ta baidi, next time o chwng 60 subscriber jeswk complete wngkha chwng teisa rinai. Obo riphungo kaham manwi. Hingke pas soi jono rinai chwng. Amo haikhe try khainai chwng. Hingke puila ba kaisano khainani mama sulaikha, rang kwrwi ba. Hingke tei bisi kok to sailiya hai diba? Hingke norok direct lottery naisidi tei tamsa lottery hapsidi direct. Hingke friends rok, tabuk lottery khainai, ang website o hapjak, hingke norok nugwi mankha na YouTube random comment picker website ni mung. Oro ang simi ya, kwbangma kotor kotor YouTuber rok bo oro no giveaway result rio, hingke bisi kok sayawi phaidi, part part winner sabo nailai sinai, enter YouTube video URL riko, oro ang already mane URL no copy khaijak tongo je giveaway video ni, hingke oro paste khai ko, hingke YouTube comments no first to last phungnai winner sabo. Total comment nailaigana eko bwswk giveaway o. Eko total wngkha 2181, 2181 eko norok nukha na, amount of commenters 2181. Hingke tabuk lottery khainai eko start hinwi white circle o. Hingke part part sai tongo, tamni hingke result to aswk kok satok khe mwchang glak, hingke eko white circle o oro ang click khaikhe tabuk winner rok sinai. Hingke tei kaisa kok sana muchungo ang oro start na swkang. Tomungno winner jodi okhorwi bini comment jodi chaya, hate comment hingke chwng bono winner hinwi chwng gosiya. Tei kubuni chwng lottery khainai tei waisa. Hingke puila nailaigana sa winner, ko start riwi eko winner, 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 sabo, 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 sabo. Winner wngkha Adar, Adar Jamatia. Adar Jamatia bini comment wngkha gift rimani jomok ha Abir bai. Comment to kaham no, hingke Adar Jamatia takhuk nwng o giveaway no nwng mankha, nwng winner wngkha. Hingke belai belai kheno hambai comment khaima bagwi video no. Amswk nini bwkhani kok, video no aswk chajagwi nwng comment khaimani. Hingke Adar Jamatia nwng sapta kaisa ni bisingo chwng bai contact khaidi. chwng nono nini comment o ang reply khai tongo. Nwng o nini YouTube je mung Adar Jamatia, abo baino nwng ano text ma khainai. Hwnkhe sapta kaisani bisingo jodi nwng contact khailiya, hwnkhe chwng tei waisa a website o habwino chwng teisa lottery khainai. Hwnkhe aswkno next 60 subscriber paikha khe chwng teisa kaham khe kotor khe chwng tei kaisa giveaway rinai. Hwnkhe aswkno jotono no hambai.